Атам атып келген текенің сақасы. Көрші, қандай чоң. Жүр, Ақтөш, бізді мүйізім момындай тек атып келеміз. Олақон, алыс кетпе бір екен. Есті ұшып қалды. Жетім. Олықын, Илаба, сабыр қыл, чоғу ерайланы табар біз. Демурат, жырғай тұрған күндей, ойын құрып отырып, құмарымды толтырып, шакелдемей, шашпай жей. Ha, ha, ha.
болайын түлектерім. Қантып аман қалдыңар. Теге жалан күшті кем өлтірді. Берген досы құс, олы қонатып шықты. Сұңқарларым, азаматсыңар. Қана, сүйраңарды бері сұңғылашы. Менің достарым. Достарым, аны садаға кетел. Ағы жол сойғыштар тұрбайыз. Ақыреттік дос болғыла. Қош болу құм! Қош болу!